Pamiarsa, wus Wali Kota Denpasar, IGN Jaya Negara, nunas sokongan majeng pemerintah pusat sajeroning ngarepin pikobet indik kemacetan ring Kota Denpasar, nglantur mangkin Penjabat Gubernur Bali, Sang Made Mahendra Jaya, taler nunas wantuan sane pateh. Mahendra Jaya nunas sokongan majeng pemerintah pusat sajeroning ngarepin pikobet indik kemacetan ring Provinsi Bali. Parindikan inucap kauningayang oleh PJ Gubernur Bali majeng Menteri Koordinator Bidang Infrastruktur miwah Pembangunan Kewilayahan RI, Agus Harimurti Yudhoyono, wau puniki ring Bali. Sajeroning bebaosan dane, PJ Gubernur Bali Mahendra Jaya nyinahang apresiasi sangkaning uratian pemerintah pusat sajeroning utsaha penataan miwah pawewehan moda transportasi ring wewidangan bandara. Sangkaning utsaha punika, dane rumasa angayu bagia, sangkaning pikobet kemacetan ring wewidangan bandara nenten mawali karasayang sakadi warsa sane sampun lintang. Nanging manut dane, penataan transportasi patut nerus kamargiang pamekasnyane ring wewidangan Bandara Ngurah Rai. Mahendra Jaya taler ngwedar indik operasi Trans Metro Dewata sampun kararyanang ngawit tanggal 1 Januari warsa 2025, mawasana ring akses nuju bandara, santukan tetiga koridor saking miwah nuju Bandara Ngurah Rai nenten prasida mamargi. Sane mangkin Pemprov Bali kantun ngutsahayang prabea mangda prasida ngambil alih bus inucap taler nyokong utsaha pemerintah sajeroning nincapang kawentenan ayah-ayahan water taxi pinaka transportasi alternatif. Nglantur Mahendra Jaya nlatarang indik progres rencana pembangunan subway Bali sane sampun ngranjing ring fase penetapan trase utawi jalur. Rute sane kausulang minakadi Bandara I Gusti Ngurah Rai, Sentral Parkir Kuta, Seminyak, Berawa, Cemagi. Rute Bandara I Gusti Ngurah Rai, Jimbaran, Universitas Udayana, Nusa Dua, Sentral Parkir Kuta, Sesetan, Renon, Sanur, miwah Renon, Sukawati, Ubud. Subway kajantenang prasida dados solusi santukan nyimbarang margi ring darat meweh kamargiang. Dane ngaptiang usulan inucap gelis kacumpuin olih Kementerian Perhubungan miwah proyek subway Bali prasida nglantur mamargi. Sadurungnyane Wali Kota Denpasar IGN Jaya Negara nugesang yening prakanti pantara pemerintah Kota Denpasar, Provinsi Bali miwah pusat patut katincapang sajeroning ngarepin makatah pikobet ring Bali, pamekasnyane indik kemacetan. Santukan manut dane, sinalih tunggil sumber kemacetan ring Denpasar wenten ring Jalan Gatot Subroto. Jaya Negara taler mapinunas mangda truk-truk ageng utawi truk barang sane nuju nglintang ring Denpasar nuju Lombok mangda nglintangin tol laut. Bus Mantra, dia akan menjadi masalah lagi di Gatot Subrotonya, akan menambah beban baru. Nah, untuk itu makanya ada dua hal yang akan diusulkan ke pusat. Kalau memang ada tol Gilimanuk, harus ada tembus Mantra dan juga truk-truk penyeberangan antara melintasi Denpasar khususnya dan Bali untuk truk menuju ke Lombok itu harusnya melalui laut gitu sih, sehingga beban jalannya akan berkurang karena di Denpasar sudah tidak bisa lagi menambah beban jalan baru, jalan-jalan baru tidak bisa. Menko Infrastruktur miwah Kewilayahan Agus Harimurti Yudhoyono nyanggra becik rencana pwangunan subway Bali. Dane nugesang yening pemerintah ngicenin uratian majeng Bali pinaka destinasi wisata unggulan Indonesia. Manut AHY, Bali rumasuk sinalih tunggil pulo sane ngulangunin antuk daya tarik sane ngangobin manah. Antuk punika, pemerintah setata mautsaha ngamargiang makatah parindikan minakadi optimasi layanan kabandar udaraan. Sweca Bali TV.